mardongan saripeon hamu nangkin sian tonga ni hurianta. Jala boi ma i tutu gabe sulu di hamu mandalani ngolu-ngolu parrumatanggaonmuna. Tu ho boru, dohononnami, burju ho marsimatua. Songon i burjum marnatua-tua, maroma. Ingkon songon i do burjum marsimatua. Unang dianggap ho halak na asing simatuami. Alai ingkon anggaponmu do i inongmu. Da boru da, sangap baen simatuami. Sangap ho marnatua-tua, asa leleng ho mangolu di tano na nilehon ni Debata di ho. Suang songon i tu helanami. Hela, ndang na baru hutanda ho, nunga leleng. Jala sanga do hita sadongan di parkarejoan. Jadi, otik manang godang nunga huboto songon dia ho. Pos do rohangku, na burju do ho helangku. Boi do ho manganju borunami on. Molo tung adong na sala pambahenan ni borunami on, unang muruki ibana. Tu hami hamu mangalualu. Mungkin ndang boi tarbaenmu hatop mangalualu tu angkangnami na di bona pasogit. Adong do hami di punggur pangalualuanmu. Ima tutu. Jadi, ingkon boi do ho manganju borunami on. Mungkin borunami on ndang malo dope mangait roha. Ingkon na marsiajar dope ibana. Alai pos rohanami di helangku. Ingkon ajar-ajaranmu borunami on. Ate hela, hatangki ditambai. Malo do bah, simatuana do parjolo diririt ate. Malo do anaknami on. Jadi mauliate ma di Tuhanta, suang songon i do di borungku. Nunga dijalo hamu nangkiningan, i ma sian bagas joro ni Tuhanta. Ndang sonari, ndang na gabe dua be hamu. Nunga sada be hamu diaut holong na sian Tuhanta i. Jadi marhitehon on gomos dohononku tu borunami. Malo-malo ma ho borunami di na laho manganju siadopanmu. Burju ho songon hata ni inongmu nangkiningan, burju ho marsimatua dohot tu siadopanmu. Asa pengpeng sarimatua hamu tu joloan ni ari on. Aha pe angka na pinarsintamuna dilehon Tuhanta ma tu joloan ni ari on. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Ndang mulak be annon tu jabu si Mion da, dohot ma hatop sonari. I do tutu di borungku si Emmi. Mulai sadari on inang, nunga mamungka rumah tangga na imbaru ho. Na mamungka rumah tangga on rumit, maol. Ingkon tahan manaon na hansit. Jadi dison, ingkon denggan marsisungkunan di bagasan rumah tangga. Ingkon tiruonmu do au. Tahan manaon na hansit, asa boi dapotan na denggan. Jadi songon i pe nang helangku si Pasaribu. Molo i angka parkarejoan hurang do borungkon, so tung adong hubege annon hata. Mura-mura hamu cekcok di rumah tangga. Pangidoanku, marsianjuan ma hamu di angka na humurang, asa dapot hamu pasu-pasu na sian Tuhan i. Songon na nidok na tarsurat i. Molo au dohot dongan sabagashu, ingkon Jahowa do oloanku. Amin. Molo nunga mardongan Jahowa hita, ndang adong be na hurang. Sandok na hansit, na tabo. Molo Tuhan i rade do mangalean aha na hurang di hita. Burju marminggu, burju martangiang, pasahat diri tu Tuhan i, asa Tuhan i na paturehon rumah tanggamuna. Ba songon i ma sidohononku, tu borungku dohot tu helangku. Mauliate ma. Hupasahat hami annon ulos on, las ma daging dohot tondimuna da. Ya. Dua laklak ina tubu singkoru, dua anak ina tubu amboru. Jala marluga ma hamu sisada. Patupahon ma, Amang. Tadingkononmu ma boru, hami natuatuamu. Ai nunga ro be rongkap ni helangku Sipasaribu i. Horas ma ho, tiur ma di pili. Manang di dia pe marhuta ho muse. Oke. Awas, unang balik, unang balik. Tuan laklak ho inang, tubu singkoru. Tuan anak ho inang, tubu amboru. Mangarade ma pamarai. Jala marluga ma hamu sisada solu, mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Ingot ma ho di hatuaonmi, tadingkon haposoonmi, tua pangalaho. Malo, malo, borungku, marsiadopan, marsianjuang ma hamu, marsada roha. Burju, burju ho borungku marsimatua, asa tanda ma ho inang boru Toga Torop. Mauliate di parmusik nami, i do tong. Asa tanda boru Toga Torop. Iya, mundur ma jo, mundur tiga langkah. Air mata kasih sayang do i. Tiga langkah mundur, dah. Jolo sae ma jo, i do. Marborak-borak na i on, i do. Olo, pos ma rohami tonimu, dah hatop na mangoli tornimu ma, olo. Olo. Hatop na mangoli tornimu ma. Olo. Olo. On ma na nidokna mandar hela. Bereng ma simatuam on. Oh. Ndang sarupa warnana. Nga tolu hali mangganti on. Warna sarupa. Naeng dohononku disi, burju ma ho tu angka parsaoran. Aha do parsaoran i? Punguan-punguan marga, paradaton, di STM, nang angka na asing. Molo dung diihuthon ho i, pos ma roham, dapot ma angka na uli na denggan. Ai di parsaoran i do pasupasu i. Olo, amang. I do, di parsaoran i do. Antong, tong do ingkon dohononku. Boha do amang simatua? Ai beha sogot laho tu parjujian, boi do boanonkon, boan pe taho. Alai unang dohot ho marjuji. Olo. I do tong. Alana olo do melek-melekan, adong sihobasan. Olo. Boi do pakeonmu, alai unang dohot ho marjuji. Olo, olo. Dah, unang dohot, antong, margogo ma tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Tulus ma sangkapmuna tu joloan on, dipasupasu Tuhan ma rumah tanggamuna. Satu pesan saya, jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Titik. Amin, amin. Langsung. Ya. Ianggo mandar hela on, na ingkon, na ingkon boanonmu tu paradaton i. Basel na musik. Di na sada ni Tuhan i. Lanjut, amang boru. Langsung ma tu pamarai. Sihangon i. Pos ma roham, inang boru i, donganku gabe saur matua. Baen hamu hundulan, hundulan, boru nami, hundulan ni pamarai. Tu pamarai.